Вӑл тарӑн пӗлӳллӗ, пултаруллӑ тӗпчевҫӗ, халӑх умӗнче Турра юрӑхлӑ ӗҫсемпе палӑрнӑ ҫулпуҫӗ. Тӑвай тӑрӑхӗнче Енисейпе Красноярск епископӗ пулнӑ Амфилохий ҫветтуя асӑнса кӗл ирттерчӗҫ. Репресси вӑхӑтӗнче асап тӳссе вилнӗ ентеш шӑпипе Алексей Енейкин паллаштарать. Нӑрваш салинчи ҫак пысӑках мар чиркӗве икӗ ҫул каялла ял халӑхӗ тӑрӑшнипе уҫнӑ. Ку вӑл Чӑваш Енре иртнӗ ӗмӗрте пурӑннӑ ҫветтуйсен ячӗпе лартнӑ пӗрремӗш Турӑ ҫурчӗ. Амфилохий Скворцов шӑпах ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ. Ӑна асӑнмалли кун кунта Шупашкарпа Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий тата Канашпа Беловолжск епископӗ Стефан килсе ҫитрӗҫ, вырӑнти халӑхпа курса калаҫрӗҫ. Чиркӳ картишӗнче кунта ӗлӗк ӗҫленӗ священник вилтӑприйӗ пур. Ун патӗнче хӑй вӑхӑтӗнче Амфилохий ҫветтуйӑн ашшӗ псалом вулакан пулса тӑрӑшнӑ. Нӑрвашра пулнӑ хыҫҫӑн владыкӑна кӗтсе тӗрлӗ ялтан килнӗ халӑх Тӑвайӗнчи Михаил Архангел ячӗпе хисепленекен чиркӳри кӗлле пухӑнчӗ. Ырӑ ҫынӑмӑр Канашпа Беловолжский хушшинчи Стефан епископа Турӑ хӑйӗн патшалӑхӗнче яланах асра тытса тӑтӑр, халӗ те кирек хӑҫан та Тӑвайсем Амфилохий епископа асӑнса ҫакӑн пек ҫӳллӗ шайра кӗлӗ ирттерме тахҫанах ӗмӗтленнӗ. 2000-мӗш ҫултах ҫветтуя тухнӑ ентешӗн сӑваплӑ ятне халӑхра анлӑрах сарма вӑхӑт ҫитнине палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе вара ун пирки чылай ҫӗрте пӗлмеҫҫӗ те. Амфилохий ун чухнехи Александр 1885-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Ҫемйинче вунпӗрмӗш ача, чи кӗҫӗнни пулнӑ. Ҫитӗнсен Шупашкарти тӗн училищинче вӗреннӗ. Унтан Хусанти тӗн семинарийӗпе академине пӗтернӗ. 22 ҫулта монаха тухнӑ. Тӗрлӗрен тӗпчев ӗҫӗпе кӑсӑкланса хӑй тӗллӗнех калмӑк, монгол, китай, тибет чӗлхисене вӗреннӗ. Ҫав вӑхӑтрах Турра хирӗҫле совет влаҫне йышӑнмасӑр Ҫӗпӗре тухса кайнӑ. 1925 ҫулта Красноярск епископӗ пулса тӑнӑ. Тепӗр ҫулталӑкран вӑл Христос тӗнӗшӗн асап ҫине асап тӳсме пуҫланӑ. Ҫапла Соловки утравӗсене те ҫитнӗ. Айӑпсӑрах пилӗк хутчен тӗрмене ларса мӗн виличчен тӑхӑр ҫул хушши лагерьсенче ирттернӗ. Эпир хайхискерсем, тӑванӑмӑрсем, шухӑшласа илетпӗр те, халь мухтав Турра, эпир пуҫтарӑнма пултаратпӑр чиркӳре, ачасене тӗне кӗртме, ҫамрӑксене венчете тӑратма, Турра кӗлтума, сӑк сӑхма тата ырӑ ӗҫ тума та. Пире нимӗн те чӑрмантармасть. Анчах та эпир чӗрепе те, чунпа та, ӳтпе те кахал. Пурте хӑш чухне чирлетпӗр, айван, кахал. Но анчах та ҫак святойсен пурнӑҫӗ, сӑмахран калӑпӑр, ҫак святой Амфилохий аттен пурнӑҫӗ пирӗншӗн яланах пултӑр тӗслӗх, пирӗншӗн пултӑр яланах малалли утмалли утӑм. Ӑна кӗлтусан чӗререн Ыйтсан, пире, тӑванӑмӑрсем, Амфилохий атте йӑпатмасӑр хӑвармӗ. Илтӗ, пулӑшма васкӗ. Амфилохий атте ытти таса пурӑнӑҫлӑ ҫветтуйсем пекех вилӗмрен хӑрамасӑр пӗр сӑваплӑ шухӑшпа пурӑннӑ. Ӳт-пӗве пӗтерекенсенчен мар, чуна вӗлерекенсенчен хӑраса пурӑнӑр тенӗ. Пурне те нимрен иккӗленмесӗр чӑн тӗне ҫирӗп пӑхӑнса пурӑнма, чиркӗве ҫӳреме вӗрентнӗ. Ентеш ҫветтуя асӑнса кӗлле пухӑннисем уяв кунӗ ҫылӑхран тасалса Туррӑн ӳчӗпе юнне пая кӗчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Зинаида Паршагина.